Francesco Bagnaia menunjukkan kekuatan di pre-practice satu pertama di MotoGP Jepang. Dengan waktu tercepat, Bagnaia membuktikan dirinya sebagai kandidat juara. Jorge Martin dan Marc Marquez melengkapi tiga besar, menunjukkan persaingan yang ketat di kelas MotoGP. Bagnaia berhasil mengembalikan kepercayaan dirinya lagi dengan catatan waktu yang impresif. Siapakah yang akan menjuarai tercepat di sesi berikutnya? Dan akankah Bagnaia dapat mempertahankan posisinya? Atau akankah ada kejutan dari pembalap lain?